Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, Merry Christmas and Happy New Year ci-in ah hong nohset ing. Eite in ah tu-in ah lungdam pawi i bawl khin hi. Kum thak zong i dawn khin hi. Eite in ah i nuntakpih dingin ah tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 1 a neu 29 panin ah 34na sungah eite in ah i nuntakpih nading Tuiphumpa Johan in ah Topa sung lahna thu i thei hi. Hih Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Tuiphumpa Johan in ah Topa Jesu a muh ciangin ah mite tungah lakkhia in ah, leitung mawhnate lakhia Pasian tuuno en un ci-in ah, Pasian tuuno hi ci-in ah na lakkhia hi. Hih munah i theih dingin ah Topa Jesu pen Bethlehem khuabawng ah nekna kuang sungah hong suak hi, zawngkhal takin hong suak hi. Tua sungah Topa Jesu a mu nuam, a en nuam kuate hiam? A zong tua sungah en lehang Herod kumpipa in zong Topa Jesu va zong hi. Ahi zongin ah amah in ah itna tawh a zong hi loin thahnopna lungsim tawh a zong ahih manin mu lo hi. Tua khit teh tuucingte in ah Topa Jesu va zong in ah va mu in ah va bia thei hi. Amaute in ah itna tawh zong in ah mu in ah bia thei hi. Tua khit ciang ah hih mipil thumte in zong amaute i a neih a lamte pua in ah amah a biak nadingin ah Topa Jesu itna tawh va zong ahih manin ah va mu thei hi, va bia thei hi. Ahi zongin ah hih mipil thumte in a zonna ah amau i siamna muangin aksipi lamlahna zui loin ah amau le amau a pilna a muan ciangin ah Herod kumpipa inn na tung hi. Tua panin ah a paikhiat ciangin ah amau i pilna suang loin aksipi lamlahna a zuih ciangin ah Topa Jesu na mu thei pan hi. Tua in ah hih Christmas lungdam pawi i bawlnate ah Topa Jesu i zon dan ding le i muh dan ding pen Lai Siangtho ahi zongin ah hih tu tunga tu hun sungah i kisim thute in ah tampi hong theisak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu a zong a, a mu a bia thei pen mipil thumte ahi zongin, tuucingte ahi zongin, tuate in ah itna tawh, zahtakna tawh, biaknopna tawh, kiniamkhiatna tawh na zong ahih manin a mu hi. Herod kumpipa in ah thahnopna lungsim tawh zong ahih manin mu lo, bia thei lo hi. Ama nuntakna sungah zong Topa Jesu hong teng thei lo hi. Tuni in ah Tuiphumpa John ah bang ci leuleu, leitung mawhnate hong lakhia Pasian tuuno en un ci-in ah, hih pa hi ci-in ah mite khempeuh tungah hong meihset hi. Tua in ah cihnopna Topa Jesu in ah bang teng hong lakhia hiam? Leitung mawhna hong lakhia. Lai Siangtho lui sungah Israel mite pen Egypt gam panin ah Kanaan gamah tunpih hi. Tu in ah Lai Siangtho thak tu hun in ah eite sungah i mawhna panin ah mawhmaina hong pia ding, hong tankhia in ah mawhna i bawl nawn loh nading, i bawl nop nawn loh nading in ah amah um in ah i kikhel nading nopsakna hong piakna tua hi. Tua pen hih pa hi ci-in ah John in ah mi khempeuh tungah na lakkhia hi, en un ci hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in ah tua Topa Jesu en ding, bangci muh thei ding, kiniamkhiatna, itna tawh i zon leh bek mu ding hi hang. Tua in ah Topa Jesu hong pai ma in ah leitungah kilem lohna om in ah kitotna, khat le khat gal le sa kidona, minam khat le minam khat kidona om in nopsakna om lo ahih manin ganhing nuntakna tawh kibang in ah amaute in ah galtai zel, kido zel, kithat zel cih bang om in ah leitung mahmah nopsakna om lo hi. Tua ahih manin amah hong pai ciangin ah kilemna, nopsakna hong puak in ah tua in ah bang hiam cih leh ki-itna, kilemna, mawh kimaisakna, tua hong puak in ah kiniamkhiatna tawh a manlam hong lak ahih manin leitungah kilemna om in nopsakna om ahih manin ah tua pen in ah amah hong puak thupha leitungah hong om a, tuni in ah eite in ah a nuntakpih thei i hi. Tua ahih manin ah tuni John in ah Pasian tuuno en un, leitung mawhnate hong lakhia Pasian tuuno en un ci-in lak ahih manin ah eite in ah tua tuuno en ding, ama nungzui ding tuu banga i hih theih ding, kiniamkhiatna lungsim i neih ding. Tua ahih manin ah hih kum lui sunga i sep a hoih lote khempeuh nusia in muhdahna, gamtatsiatna, khat le khat kitotna, kidona, kikhemna cihte a hoih lo khempeuh nusia in ah kum thak tawh thak khawm in ah tuni Pasian tuuno en in ah hong pai hi ci-in ah i mit tawh mu thei in ah amah tawh kio thei le a nuntakpih theih theih nading Topa Jesu in kei hong tankhia takpi hi. Sihna panin ah hong tankhia hi, mawhna panin ah hong tankhia hi ci-in ah eite in ah tua lungdamna sungah i om takpi zawh nangin a hanciam ciat ni. Tua ahih manin eite in ah Topa Jesu nung i zuih kawmin mawhna panin tankhia Topa Jesu hi cih phawk in ah, a mai hong lamlah hi tuuno mah bangin ah migitna diknate tawh kum thak sungah 2020 hun sung tengah cidam lungnuam takah i om zawh nangin ah hanciam ni. Tua baih zawh nadin zong eite lam panin ah upna i neih kul a, kiniamkhiatna, itna tawh amah i et le i zon le mu ding hi hang cih phawkin ah tuni in ah Topa Jesu a zongte le a mute i hih zawh nangin hanciam ciat ni. Tua baih zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.